Sam vas pitati da li je dozvoljeno uzimati abdest po jedan put. Inače se po 3 puta peru i ruke i tako dalje, ali kada sam u žurbi ne mogu sve dijelove prati po 3 puta, mogli jednom da perim dijelove tijela. Nema smetnje u tome da čovjek prilikom abdesta, znači opere svaki dio samo po jedan put. Ono što je bitno jeste da bude siguran da je svaki dio opravo. Imam vjerodostojne hadise da je Allahov poslanik alejhi selatu selam nekada prao sve dijelove po jednom, nekada po 2 puta, nekada po 3 puta. Definitivno većinska praksa Božjih poslanika prilikom uzimanja abdesta je bila da je prao svaki dio po 3 puta. Ali je pojasnio u vjerodostojnim hadisima da se svaki dio može oprati po jednom i tako uzeti abdest po konsenzusu učenjaka je validan i ispravan, s tim što rekli smo kada čovjek jednom perje dio tijela postoji da kažemo teoretski šansa da određen dio tijela ne dokvači, znači ne dođe do njega voda. Samim time čovjek kada jednom perje dijelove tijela treba paziti da do svakog dijela tijela dođe voda. U protivnom, ako je siguran da je do svakog dijela tijela koji treba oprati došla voda, njegov abdest je potpuno ispravan.